Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен черетлӗ 25-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче тӑватӑ ыйту пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар хула пуҫлӑхне суйлассипе ҫыхӑннӑ. Депутатсем камшӑн сасӑланӑ-ши? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен паян питӗ яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса памалла пулчӗ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗшӗн сасӑламалла. Малашне ҫак тилхепене тытса пыма вӗсем Евгений Кадышева суйларӗҫ. Депутатсем пурте пӗр шухӑшлӑн пулса унӑн кандидатурине ырларӗҫ. Избранным главой города Чебоксары, председателем Чебоксарского городского собрания депутатов признается Кадышев Евгений Николаевич, депутат Чебоксарского городского собрания депутатов седьмого созыва по избирательному округу номер 2. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Леонид Черкесов, Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин, Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий ӑна Шупашкар хулине малалла аталантарма, ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу, пуҫарулӑх, сывлӑх сунчӗҫ. Паллах, Евгений Николаевич сире паянхи суйлав ячӗпе саламласа малалла Малла палӑртнӑ тӗллевсене питӗ хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пыма сунатӑп. Вӑл пулса мӗн хулан хуҫи пулса уже иртнӗ созывсенче, депутат созывӗсенче питӗ лайӑх кӑтартрӗ хӑйне, питӗ лайӑх ӗҫлерӗ. Ҫавӑнпа пӗтӗм депутат ӗнтӗ ӑна поддержать турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.